Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR gi Meeoi ahumna sabatem amana Juribam da laktuna relief camp ta leiba angang sing amadi Juribam gi laibak thiba thodok ta Leikhidraba victim ki Emung sing Yengsinba hokre ngasi Juribam gi Babu Parada leiba Juribam Higher Secondary School da hangba relief camp amadi multipurpose sports complex da hangba relief camp sing da MCPCR gi Meeoi sing koina chatuna Yengsinkhiba aduga mari leinana paumi sing da MCPCR gi chairperson Kaisam Pradeep Kumar na phongdor relief camp lairiba angang singi haksel gi matang asoi angam yaudana protection tawduna thambra amadi lairik laisu tamnana bagi pandamda maru oiba mityeng thamduna Juribam gi khongchet asi lakpani thasi gi lakliba tang tara taret amadi tara nipanda camp sitting ani DC office conference hall da pangthokani camp sitting asida shu civil society organization district level officer amadi loisang khuding ma ke miyo yauna angang singna thengnariba awa ana singi matangda kupna khana neinagani handakta laibak thibat Jakurador ki thodokta Leikhidraba nupi ahum amadi angang ahum gi victim family singa unaduna akupa warol lauragani haike Jiribam da leiriba maroina displaced angang singi kunsi marendigi matangda koi jenba lakpani tarik 37 amadi 35 da camp sitting ani DC gi office ki conference hall da koi pangtok sagani hariba camp sitting asidasu civil society organization sing district asda leiriba district level officer sing loina mak loisang pana makki miu sing yauraga angang singna thengnariba awa ana sing matangda koi khana jagani loina na handakta yamna laibak thiba thodokta Leikhidraba nupi ahum amade angang ahungi matangda su victim ge family ge unaduna akupa waro na koi laujagani sigi team masina hariba camp sitting amdi visit sing asi aphenga na chatuna relief camp sing da amade CCI school na sing da su chatlaba matungda chapchaba maron sugaina yauraba paudam mama semgatlaga recommendation sing Manipur lengakta amadi mari leinaba agency sing da koi thamjagani masina tangdu leitaba phangdana leiba Manipur amadi angang sing Manipur gi angang sing amadi maroina Jiribam gi angang sing gi punsi marenda ahongba tang saphaba ma porakani haibagi thajabaga loina na koi laksabani